Assalamualaikum, salamaik pagi nak urang. Basobok baliak di channel uni awak. Pagi ko awak nak masak mi nak urang ah. Awak agiah bawang putiah lah. Ko bawang putiahnyo awak saik-saik lo, nak urang ah. Untuak kawan-kawan yang lah manonton, awak ucapkan tarimo kasih yo. Jan lupo nak urang, ditakan tombol subscribe-nyo nak urang, buliah batambah sumangaik awak mambuek video. Tarimo kasih. Nah, jadi sanyak ko mah bawang putiah. Nah. Agiah lah minyak bakeh ko saketek, saketek panuah. Nah, jadi nah. Bismillah. Tumih saketek dulu. Kak sayan bawang merah saketek nak urang. Bawang merah saketek. Aduh. Ko mi nak urang. Iko yang ado pagi ko, kawan-kawan, jadi iko awak buek lu. Beko siang, kok lai pai ka pasa beko, baru awak mamasak. Bada lai ado nak urang. Nah, ko bada mah nak urang, bada ko. Bada lai ado stok bada, kasadiaan bada. Tapi laduonyo nan ndak ado. Jadi ko kok lai pai ka pasa, bali ko a nyo lah bako. Ko lah ampia masak mi. Agiah talua. Ko talua yo, kawan-kawan. Bismillah. Ko ado daun saladari kariang awak masuaknyo lah nak urang. Bia tambah-tambah harum juo nyo saketek. Awak sawak santa lo bia agak ampuak taluanyo. Nah, lah masak. Masuakan kamari lai. Tarararara, lah sudah. Nah, agak kacau lah nak. Lumayan lah untuak makan pagi ko. Ko masih pagi bana mah nak urang. Jam 7 paliang kini mah. Kalian di rumah a buek tadi, lah masak kalian tadi? A buek tadi nak urang? Lah masak samba lado bada tu? Makan wak sado nak urang. Bismillah. Alhamdulillah, lah abih nak urang ah. Wak basuah piriang wak lu.